Hai ripengrang, ia minggipin video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga kal·onga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Angni bimungan Greenison Marak ong·a. Da·alni video-de maikai na·songara Chrome browser-o video-ko upload ka·genchim, iani gimin anga ia video aganatasienga, uni gimin chu·gimik nibo unode ma·sina gita man·aigen. Aro na·songoni bang·batarangan YouTube app-o na·songara upload ka·engen. YouTube app-o upload ka·genchim ong·ode tag aro thumbnail-ko on·ani dongjabamo. Uni gimin na·song Chrome YT Studio-sa na·songara on·na gita nangengen. YT Studio-sa on·na gita nanggen. Uni gimin na·song direct na·song Chrome browser-o upload ka·genchim ong·ode, unon title, tag, description, thumbnail, ua pilakkon directly unon direct on·na gita man·a. Aro uno on·ania bilongen gamchata, na·a salantin uno regular upload ka·e nibo Chrome browser-o, nang·ni video-rangko upload ka·engon Chrome browser-osa na·ara upload ka·na gita jotton ka·bo, unode na·a ma·sigen uni bitiara maidake ong·achim. Aro nang·ni video-rang dakpile search result-o re·baaniba bilongen nengragen uno na·a upload ka·genchim ong·ode. Uni gimin an·ching video-ko tariengon jerakode search result-o re·bagen aro jerakode manderang nikgen, uni miksongani gimin an·chingara video tariengabamo, jerakode manderang nigen aro subscribe ka·gen aro like ka·gen, iani gimin an·chingara video-ko tarienga. Dakpile kosto ong·emin an·chingara video-ko taria. Atgipade Chrome browser-on upload ka·bo. Unode search result-o re·baanirangoba bilongen altua, search ka·naba mainanoba uno direct na·a gimikkon on·na man·ani gimin nambatgipa ong·a. Uni gimin maikai on·genchim, iani gimin ia chu·gimik ia video-ko nibo unode ma·sina gita man·aigen. Maikai na·songara upload ka·genchim Chrome browser-o, iani giminba anga mesokatgen jemangan ma·sijaengachim. Uni gimin somoi loss ka·gija, let's start. Ia video-ko niengon na·song full screen-o nibone. Na·songo Chrome browser donggen, Chrome browser-ko open ka·bo. Ia nikengabamo Chrome browser. Click ka·bo. Maikai Chrome browser-o na·songara video-ko upload ka·genchim mo. Uni ja·mano iano YouTube ine nakatgen, iano click ka·bo. Click ka·na three dot dake nikengabamo, iano click ka·bo. Desktop site dakatna ong·ode desktop site dakatbo, ia desktop site nikengabamo. Iano right ka·na gita nanggen. Right ong·aigenok. Uni ja·manode na·song iano nikenga, zoom ka·e mesokatgen. Ia na·song nikengabamo ia, iano click ka·bo. Click. Uni ja·manode upload video ian na·song nikengabamo. Upload video, iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano on·tisa zoom ka·e mesokatna. Iano click ka·bomo. Iano click ka·bo, public donabemo, private-o donesa video-ko upload ka·bo. Ia private. Uni ja·mano iano skip ka·aibojokmo. Documents. Gallery, ia na·song nikengabamo gallery. Iano click ka·bo gallery-o. Uni ja·manode na·a video select ka·bojok, chanchipe anga video-ko select ka·atgen. Angni intro-ko mo. Ong·jokbamo, uni ja·manode na·song iano nikenga, iano title-ko on·bo, ia title ong·gen unomo. Title jeba iano title-ko on·bo. Uni ja·manode na·a iano description-ko on·na gita man·gen. Uni ja·manode ia tag mo, iano tag-ko on·aibojok. Tag maiko on·na gita nanga, iani giminba anga video tariaha. Uni gimin anga bon·kamao end screen on·atgen, uniko na·song nie ra·bo. Tag maiko on·na gita nanga, on·na gita changjagenchim ong·ode mo. Uni ja·mano thumbnail-ba mo, thumbnail-ba iano na·song on·na gita man·gen. Ia Chrome browser-o upload ka·ode iano thumbnail. Iano click ka·bo. Uni ja·mano da·siode iano documents. Gallery. Uni ja·mano badiao na·ara thumbnail-ko set ka·achim, ua thumbnail-ko iano on·aibojokmo, chanchipe anga iano iako on·atengamo. Click ka·atjok, ianike upload ong·aigenok. Ia na·song nikengabamo thumbnail-ba set ong·jok. Uandake na·song upload ka·na gita man·gen ne. Ianiba processing done ong·aijok. Iano tag-ko on·bomo, da·sio angni agangimin tag iano on·bo. Iano description, na·a description-o maiko on·na gita sika on·bo aro iano title. Maini gimin na·ara video-ko tariengachimmo. Iano on·bojok, uni ja·manode done, save-kosan ka·na nangaigenok. Ia done-ko nikengabamo, save ka·raibojok, done ong·aigenok. Done ong·aijok, video upload ong·aijok. Iano na·song gimikkon dakna gita man·gen. Bilongen nama na·song Chrome browser-osa video-ko da·ode upload ka·aibojok. Na·song YouTube app application-o na·song upload ka·nabemo. Iano na·song upload ka·genchim ong·ode bang·a views-rangko man·a gita ama. Iano na·song video-ko upload ka·genchim ong·ode bang·a na·song dakchakaniko man·gen. Aro search result-o re·baaniba bilongen nama, maina inoba ino direct na·song tag-ko bon·a gita man·a, thumbnail-ko bon·a gita man·a. Uni gimin namnigenchimode video-ko like ka·na gualnabe. Aro na·a gital mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·bo, kantirongkoba sikdepbo. Jeode angni gital video upload ka·on notification-ko man·sona gita. Aro uanike na·a share ka·kujagenchimode share-ba ka·atbo. Uni gimin sakantikon mitela, and bye bye.